Somos los niños exploradores. Sí. No, los Boy Scouts. Ay, los Boy Scouts. Son bravos, ¿no? Somos de 14 años para arriba. Ajá. Estamos experimentando. Plena adolescencia. Sí. Sobrevivencia. La más chiquilla soy yo, 10 años. ¡Niña, se la cree! Ya que tiene de algo. Como cuando entramos, ¿a dónde entramos a Perú? Cuando fuimos a... que entramos como un túnel. Ah, que es una piscina de la juventud. Entras de acá y en otra sala de jovencita, ¿no? No hay postes, no hay nada. Debería haber, ¿no? Por eso todos los carros que vienen andan con luz alta. ¿Te acuerdas ese día que veníamos en oscuridad también y no iba manejando con luz alta? Luz baja no... ¿Ah?